Kardom korte ingjir, neli channel along vang pen puthot nanglitum aphan kardom nangpajir iklo. Lasi to tangte korte ingjir, apor lemle pin, apor padamde pin pen lam abang le chethan pon serak serak nang ansi. Lasi korte ingjir atum, nanglitum jongsi ning oi-e pu tangte, labangso alam arjan kelang pajut hu an lang non, anlo pu tangte, neli lam kaningje along pusitame nanglitum isi kalite hini kalite kethom anke nanglitum kachini avarsai longji lapen kethek avarsai long tahai ji mene pusi neli ning chematha dam. Lasi labangso alam arjan kelang pajut hu tha. Kardom. Pajut hu pu di. Pajut hu di. Kardom. Lasi korte ingjir atum, pini ilitum chethan pon nang lake, ilitum kaike kecho han ason, han amen, kopi pusi itum non nangkeklang nangkeklang ni ahan amen itum Karbi pen amen ir thekthedet ma pusi amen Karbi pen amen avedet ma. Lasi kechengsi alam ke lapen lo korte ingjir atum, ha Karbi nangklanglo pen ke itum inglong arlok ahan si chobomlo, lason thaksi inglong along ahan henthu mehek, arlok along ahan henru, arlok henru, hanrisang, ason haihai si itum penang an Karbi Anglong mane itum inglong along kedo ason an itum thengpi thengphang han ajat punon sitame itum kadokave ta itum amen pirep, amen irrep lapen itum amen kehang sitame chinirep, amen lapen amen itum chinirep. Bonsitame itum kulat along mate hithi along kachonam dam ahan amen itum bang amen bang kengsang aso alam pensi itum ningje pon nangji, halabangso alam kopi pusi itum Karbi alam pen avedet ma. Non example ke lahenlo, phulkobi, cauliflower pen itum Karbi amen pen kopilo pupo. Cauliflower pen itum Karbi pen kopilo kehangpo ke, kopusi ke-irpo. Ata itum chinine. Isi matha tangte han apu pusitame thang alam pu ta, lapu le pu ta hingnone, lapen kobi aphan lo cabbage aphan kosonsi itum kobi aphan ta kehang nang ma. Kobi puke lake Assamese alamthe. Si ili methang ipi alam, Karbi alam pen itum kosonsi kachini dampo ma la, matha dam sinang pute. Kopi pusi lahai lahui amen itum Karbi alam pen kavedetlo pulote, neli matha dam ateng ke, ha hako ko pen itum Karbi nangplanglo pu ahut pen, halabangso akai ahut ilitum pen aphi aphu ta ko-an apar akai ahut Karbi atum nangplanglo pu pen akai ahut, halaso ahut labangso ahan Karbi Anglong angbong klangkledet mate Karbi Anglong angbong avedet ajoine si halabangso ahut pen sitame, labangso ahan amen itum ir thekthedetlo lapen labangso ahan aphan itum chini ta chinidetlo. Lapusi neli matha dam lasi. Ilitum ladak matha dam, ilitum alam kopisi kijumhek ma pen, ilitum alam kopisi ke-ong-e-ret ma, kopisi ningje thai-ret ma pute neli matha dam ahin ke lapu henlo. Athe ilitum ke inglong aso pina apot lasi. Ha itum Karbi nangkeplanglo pu pen inglong alongsi dokok ajoine si ilitum inglong kopima kedo, inglong ason, inglong along kopima kedo asonsi ilitum chini dam unchotlo halabangso ahut. Halaso abang, halaso ahut kachini dam unchot ajoine si non pini anta ilitum amen irdun thekthedetlo, han ason pusitame non akimi kimi nangkeklang pusitame thangta itum chinidundetlo. Kopi pulote lahenlo, ha itum pirthe Karbi nangkeplang cheng pu pen ke ha inglong along pensi Karbi nangkeplang pen lapen inglong alongsi itum kedo kethak pathir hako ahut laso apotsi ilitum inglong ason, inglong along kedo ason hijong ason thaksi itum henthu mehek, lahai sitame itum lahai si chini chotlo, hanru dungkek, lahai si itum chini chotlo. Bonsitame non hithi along nangkeklang ko-an an ne kopipi ahan ne, ilitum bang kengsang aso amen pensi itum hangdun nangji, bang alam pensi itum ningjedun nangji, methang alam pen amen ta chi-irdun thekthe, chi-irdunji pu nang ta ko. Sitame isi alam neli bangso YouTube along ketheklong, inut banghini akolte itum a-video neli theklonglo, alangtum sitame sao Pilongri aphan kachinghon ne alangtum sitame labangso aphuthak tame alangtum ningjeponlo, kaningjepon alamthe lapu henlo. Han kobi aphan, han patum lapen phulkobi aphan, han apu, pu lason kelang ke chethan ke chethanponlo. Kalang lo, alangtum sitame Karbi alam kepachan jen hangsi labangso lahai a-video ta pasonselo. Lasi alanglitum aphan ta neli ahin pen sitame alanglitum aphan ta ning kangsam pen choro-iklo. Lapen ke ilitum non la-an sose itum methang amonit aphan kachethan pon thekji, kachimum pon thekji, non methang alam la-an sose itum kachingki pon thekji aphansi nangtum kadokave aphan sitame neli nangtum aphan sitame choningri ponlo. Lapen neli ahin pen sitame neli kachini an, kethek an ason nangke nanglitum aphan neli sitame nangchethan pon bompo, nangchepare pon bompo. Lapen neli la-an sose Karbi alam, Karbi aphurkimo kangthurji si neli ta neli ning kehanglo lapen epi alam kepachanji aphansi neli ta neli ning hanglo. Lasi neli un-an neli chebor-i ponji lapen un-an neli bor-iji lapen nanglitum aphan nangchethan ponverji lapen nanglitum ta bor-i tha. Lasi non next vangthulo nang, lahenlo si korte ingjir atum, kopi apotsi ilitum Karbi atum emethang alam, epi alam, ilitum methang alam kopi apotsi kejumhek ma, bas kopi apotsi itum alam ke-ong-e ret ma pute lahenlo. Non thoi along, thoi ahithi along keklang kopi pini ason son han pu non kaprek kaprek ason pu non han detlo kaprek kaprek ason sitame ko-an keklanglo, bonsitame ilitum Karbi pen amen irno, irno dak mane irthekthedet. Aphrang pen avedet apotsi non pini arni anta amen che-irdun thekthedetlo. Aphrang arni pen le do pulo tangte, aphrang ho Karbi nangklanglo pu arni pen sitame labangso ahan, ba labangso ason, labangso amung jongsi do pulo tangte, ilitum halaso arni pen sitame chinipo. Lasi halabangso ahut ilitum along do thailo mene sitame ilitum chinine det, ilitum theklongle det ajoinesi ilitum pini arni anta amen che-irdun thekthedetlo, mate amen ir thekthedetlo, lapen amen pen ilitum Karbi methang amen pen hang thekthedetlo. Lasi neli matha la aphrang ke ilitum lason hinthu mehek phurui lahai chochot pen ajoinesi ilitum lahai si itum Karbi amen pen itum che-ir thekchotlo, lapen thengpi thengphang amen sitame ilitum Karbi amen pen che-ir thekchotlo. Athe pulote itum ha Karbi nangklanglo pen ke ba methang nangklanglo pen ke inglong alongsi do pulo, non ke thoi pulo sitame pirthe nangchela ajoinelo. Lasi hako ko, mane neli matha tang hako ko pen ilitum akai paphidun ho pen ajoine kachinidun dodet pen ajoinesi non lahai han ason ason kaprek kaprek amen anta ilitum Karbi amen pen che-irdun thekthedetlo pen che-irdun nodaklo. Kopi pulote halabangso ahut kavedet ajoine, labangso ahut ilitum angbong kavedet ajoinesi ilitum lahai sitame chinidetlo. Lasi korte ingjir, isi kachiningri alam ke lapu henlo. Lasi itum Karbi alam pen kedo-an ason amung pusitame ili lam pen kachehang ponji ba ili lam pen kache-ir ponji aphan le itum matha ponnang. Bonsitame Karbi aphan itum kobi pule pudet ahino. Athe bi pulo pute ilitum alam pen ke amen ke pini arni anta majok ta pudak thekthelang. Pudak abang ta avelang. Lasi neli ta matha damlo, ipolo pulo tangte labangso amen ta, labangso ahan amen ta ilitum ir thekdetji pulo, hako ahut pen jongsi ilitum angbong laso ahan jongsi do pulo tangte, laso ahan chotlo labangso ason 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 mu itum kopima ilitum methang alam pen kave sitame. Lasi korte ingjir atum, pini labangso video ke lapu anchotlo. Nanglitum aphan ta ning kangsam pen. Tangte korte ingjir, pini alamthe ke lapu anchotlo. Lasi nanglitum aphan kadokave aphan sitame ning kangsam pen to nanglitum aphan kardom pajirthu-iklo. Lapen ansose neli video nanglitum aphan helpful mane nanglitum aphan kerap thekji alamthe si neli nanglitum aphan nangthan ponji. Lasi tingni dere non labangso channel aphan subscribe ik tekang non lapen bell icon bell tekang non lapen ke nanglitum bell icon jongsi bell tekang non lapen nanglitum along an notification message nanglepo, anparta bang kaprek kaprek pen sitame nangli longsi nangle paprangpo, nangli si langlong paprangpo neli video. Lapen lason thakthak lam acho lam aklong nanglitum aphan nangpale verji aphansi, nangpachinilong verji aphansi kaike sitame nanglitum aphan nangbor-i pilo lapen neli methang sitame chebor-ilo lapen pilongri aphan sitame chebor-ilo. Lasi non aphan ke dome thakme kadokave ta. Bye bye. Thank you. I love you all.